Songon aturan raja sulang. Horas di tutu tondi. Horas ma di hamu bona tulang nami raja i Silaban. Horas. Di sabula halamuyun ma hamu raja nami. Horas. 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 Mauliate ma di hamu bona tulang nami raja i Silaen, nunga marnatampak hamu raja nami di tonga ni bagas apala di partingkian on. Raja nami tulang na burju, tudos tu partuan ni ama nami di parsaulaon sari matua apala di partingkian on, acara na naeng sipatupaonmuna tulang, hupasahat hami ma tu hamu, boti ma. Mauliate godang ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i, Raja Marpaung. Na uli tulang. Pangkai ma di partingkian on. Na uli, raja nami. Acara sipatupaon nami, parjolo ma annon marende, martamiang, nunga nian annon pasahathon hata, parjolo ma sian boru, sian paniaran ni Silaen, baru ma annon sian hita na marhahamaranggi. Jadi ditutup ma annon dohot ende dohot tamiang. Tarsongon i ma. Adong na so masa pasahat hami na tu hamu Raja Marpaung. Mauliate, nunga tupas sauli di roha nami tulang, iuduti raja i ma. Mauliate, iuduti ma. Mari kita marende sian Buku Ende nomor 539 ayat 1, Sai Hutagam do Tuhanku. Hutagam do rohangku, sai masihol rohangki. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata parasi roha na sumurung, di sude asi dohot holong ni roham Tuhan, na mangaramoti manggomgomi sude hami Tuhan. Naung pungu di bagas on, ro do hami Tuhan, ro ni bona tulang, siala naung dialap Ho parjolo Tuhan, bere nami on sian jolo nami. Tuhan, Ho ma na ro mangaramoti manggomgomi iboto nami dohot sude angka pinomparna. Gomgomi ramoti ma nasida di bagas asi ni roham Tuhan. Unang paloas nasida tariluilu tu joloan. Asa Ho ma Tuhan, na mian di bagas on, mangaramoti manggomgomi nasida. Hami pe Tuhan, ro do hami, na mangalehon, na songon apul-apul tu iboto nami, na sude keluarga dison. Ho ma Tuhan, mandongani, mangaramoti hami saluhutna. Damem na sumurung i ma Tuhan, pasaor di tonga-tonga ni keluarga ni iboto nami, boru nami dison. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan nami, mandok mauliate hami tu Ho. Amin. Amin. Mauliate, jadi au pe jadi sama aja na mangaramoti hata. Parjolo ma tu boru. Horas. Horas. Dison au jongjong mewakili boru holong sian bona tulang Silaen. Dohot do hami marholong ni roha di panjouan ni abang Ompu si Jose. Secara pribadi, dohononku do turut berduka cita. Las malum be sahat ni abang on untuk selamanya. Taononna be na hansit i. Terakhir mau pajumpang do abang on, bisa bola tate, parkaon ni anakku, ro do. Ro do abang on. Mamereng ni amang, nagari, mamereng. Patai do abang on, sai do baiban. Nah, jadi pos do rohanami tu hamu sude, tarlumobi di paribanku si janda. Hona ma ama ni halak i. Atau dua nai na so sohot. Anak dohot borunta kan. Jadi hamu do dohot kakak ate pangalualanna. Di kakak, semakin kuat. Nga diurus ho be abang nami on na selama on, diboan ho do tu dia marubat. Alai Tuhan berkehendak. Au jouonku nama ibana. Nga sae do waktuna di portibi on, ninna. Tulus ma roham, saur matua, sahat pe ma saur matua, pagodang-godanghon anak dohot borunta, songon paompungta, ate ka da. Jadi, alani do sipasahaton nami, molo tung songon on pe hami di boru na ro, na berani na nangkon di salam na ro, pasti aku sama deh. Atas nama Paniaran Pomparan Ompung Setiarma, kami merasakan duka cita yang sangat mendalam atas dipanggilnya ke pangkuan Bapa di surga, Ompung Mora Doli. Kiranya Tuhan berikan kekuatan, berikan penghiburan, sehingga kenyataan yang dihadapi pada saat ini menjadi satu kekuatan iman untuk menjalani hari-hari yang sudah Tuhan percayakan di dalam kehidupan seluruh anggota keluarga. Khusus buat boru kami, Inang Ompung Mora Boru, kiranya dengan dipanggilnya Ompung Mora Doli ini, belahan jiwa boru kami ini, tidak semakin melemah, tidak semakin merasa siapalah teman aku. Percayalah, boru, bahwa Tuhanlah yang akan melindungi, Tuhan yang akan menjadi teman, menjadi sahabat, menjadi pendamping bagi Ompung Mora Boru dalam menjalani kehidupan ini. Apa mau dikata, kenyataan tidak boleh kita pungkiri. Segala sesuatu ada waktunya, di bawah langit ada masanya. Itu adalah iman percaya kita yang boleh menjadi kekuatan di dalam menjalani kehidupan bagi anak-anak, bagi Paompu, bagi Ompung Mora Boru, dan bagi keluarga seluruhnya. Kiranya kenangan-kenangan indah yang boleh didapat selama ini itu menjadi satu kekuatan di dalam menjalani kehidupan, dan boleh terus kita mengandalkan Tuhan, bahwa Tuhanlah milik kita. Ini dari kami, dan untuk selanjutnya serahkan ke Sama tidak? Oh, udah. Mauliate. Parjolo, hudokhon hami turut berduka cita di parlaho ni bere nami on sian Sibota. Godang do naung dibaen ibu, borungku, boru nami, nang sude keluarga laho mambaen na denggan tu bere nami. Porsea do hami disi. Nasa gogomu, nasa na boi dibaen hamu. Alai Tuhan berkehendak. Dia harus menghadap ke tahta Bapa di surga. Alani i, boru nasida, salpu manang salpu, ro ma angka na denggan tu joloan on, pasahat dirimu tu Tuhan. Ibana do na manompa langit dohot tano dohot nasa isina. Ndang adong na so tarpatupa Ibana. Molo hita marhaposan tu Ibana, nang pe naung laho bere nami on sian jolo on, alai Tuhan i ma mandongani ho, dung songon i angka pahompu naung tininggalhon. Di sude na i angka gelleng pahompu nami, dung pe laho bapa manang bere nami on sian jolo on, parrohahon hamu Denggan, Mama Ema. Perhatikan dia. Dia pasti sedih dengan kepergian Bapak dan teman-teman keluarga. Tapi dengan anak-anak semua memberikan yang baik, penghiburan, dia akan terhibur. Percaya. Dan tetap mengandalkan Tuhan di dalam segala jalan dan rencana yang akan anak-anak semua rencanakan ke depan. Jangan ada rasa lemah dan putus asa, apalagi putus asa. Tuhan menjadikan segala sesuatunya adalah baik adanya. Kalau kita imani itu sebagai iman Kristen, bahwa segala sesuatunya diciptakan Tuhan adalah baik adanya. Oleh karena itu, apa pun yang terjadi, bahwa Tuhan punya rencana yang terbaik bagi semua kita. Itu kita amini. Ambil yang positifnya, jangan yang negatifnya. Kalaupun Bapak pergi, ataupun lae kami pergi, tapi Tuhan ada bersama kita, menolong kita, menolong pahompu kami di sini, menolong boru kami semua, dan semua keluarga. Itulah iman percaya kita. Kasih Tuhan selalu menyertai kita. Songon i ma sian hami, sian anak sendiri, kita bagi waktu. Maaf. Luluan saur matua. Luluan sari matua. Mauliate di Tuhanta. Parloas ni rohana. Boi hami dison, horong ni bona tulang. Ro mandapothon hamu, mandapothon hamu di boru, di parboru, di boru nami sadari on. Di borungku, Ompu Mora, boru. Di parsirangan, alani hamatean, memang dukacita, abat ni roha na dukduk. Margogo ma borungku, didongani Tuhan, sai tu ganjangna umurmu, sehat ho laho parmudumudu pahompu nami na tolu. Buat Immanuel Purnama, Immanuel Rioki, Mama Zelda. Kalian harus membuat mama bahagia dan kalian bisa berdoa bersama-sama minta kepada Tuhan atas kerinduannya. Buat Immanuel sama Purnama, Tuhan memberikan jodoh terbaik buat kalian. Mintalah kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan. Songon i ma nang tu bere nami Siganda. Dipatupa Tuhan na masa on, gabe berengku ma na mangurus sude pomparan ni laengku si Purnama, si Jurgan Narion. Pos do roha nami, tangiang nami, dipargogoi Tuhan berengku laho marmudumudu sude pinompar ni lae nami si Purnama. Songon i ma nang tu hamu raja ni amangboru nami Marpaung. Mauliate di dos ni rohamuna, di na paborhat lae bere nami sadari on. Tuhan Kristus ma dohonon nami, marhite ma pagabe, manjalo tujuan. Arimu ma gabe, ai nunga denggan hamu sipaolooloan. Ima tutu, mauliate. Sahat sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hata na uli, hata na denggan, pasahat hami tu hamu. Sahat ma hita on tu hamu. Ima tutu. Jadi, mauliate, andorang so tutup hami partingkian, hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami, Raja Marpaung. Jadi, mauliate ma di hamu bona tulang nami Raja Silaen. Andorang so hualusi hami raja nami, parjolo ma hami ro manomba-nomba hamu raja nami, antong mangarade ma hamu tulang. Oke, borhat hita na laho manomba-nomba tulang, bona tulangta Raja Silaen. Di hamu parmusik nami. Naeng borhat hami amang, ninna laho manomba-nomba bona tulang nami Raja Silaen, baen damang jo musik na hombar tusi. hamu bona tulang nami Raja Silaen, molo tung pe songon i tarbaen hami i na dalan laho pasangaphon hamu tulang. Las ma rohamu, uli ma rohamu tulang. Tuhanta ma na manggohi saluhutna di angka pasupasuna. Lak songon i do nang apala di partingkian on di hamu bona tulang nami Raja Silaen. Tongtong do hami raja nami dipaihutihut hamu, diingot hamu. Nang songon i nang di partingkian on, i na monding amanami on, ro do hamu tong mamereng hami na marsitaonon on. Lak i ma na parjolo nangkin rap tu angka nantulang nami na mamboan boras ni pir tondi, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir tondi tu joloan nami saluhutna gomparan ni amanami na sarimatua on, lujuluju ma nang angka pangomoan. Di angka tangiangmuna nang hata na uli hata na denggan tulang, tingko ma inggiringgir, bulung ni ratarata, hata na uli hata na denggan na pasahatmu, na pasauthon ma i tu Amanta na martua Debata. Songon i ma jo partingkian on hata mauliate sian hami beremuna, pahompumuna tu hamu tulang nami Raja Silaen, on pe raja nami, iuduti raja i ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Marpaung. Mauliate. Molo tung las roha nami, i na ro hami mandapothon hami raja bona tulangmu. Mauliate. Tuhan ma na mambalos angka na uli na denggan na dipasahatmu. Martambatamba ma angka silas ni roha, martambatamba angka pansamotan tu pinompar ni lae nami on, tu joloan ni ari on, antong ma dapot sirongkap ni tondi di angka na so dapot dope sirongkap ni tondi na tu joloan ni ari on. Sai angka barita na uli, barita na denggan ma begeon nami tu joloan ni ari on. I ma na boi pasahat hami, mauliate. Hututup hami. Hututup ma. Mari kita marende sian Buku Ende nomor 525 ayat 1, na laho ma ahu. Tutup ma parpunguanta, rap ma hita mandokkon tangiang na diarahon ni Tuhanta, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma. Horas ma hamu tulang nami.